Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, u'owai fefu Ya'ahowu. Omuso dödögu tola ufalukhaisi ami zui ba lala halöŵö Basöbasö Dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias. Fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Masuno ndra'ugö Ama Lowalangima, ma'andrö saohagölö me no ororogö ndra'aga irugi iada'e. Ba omasi ndra'aga So'aya, mabaso daroma limö ba mangerenusi, ena'ö tobali sulu ba lalama. Mama'andrö khö So'aya, ena'ö Eheha ni'amoni'ö zame'e khöma fa'aboto ba dödö, ena'ö tola göi mafaluagö ba wa'aurima ero ma'ökhö. Ba döi Zo'aya ya'aga Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö, si tobali angerenuada ma'ökhö andre, si no mufa'anö ba buku Renungan Wasiat, tehalö moroi ba zura Halöŵö Zinenge faza 3 ngawua si 17 irugi zi 26. Si tobali tuho, ya'ia da'ö sekhegö tödöu ba falalini gera'erau. Sia'a ni'angerönusida moroi ba ngawua si 19, imane ba da'ö, "Andrö mifalalini gera'erami, ba mifuli ami ba wamabeta'ö horömi, ena'ö alua götö wa'ohahau dödö, na inehegö ita Lowalangi." Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, so samösa ndra matua sotöi Rudi, sangomasi'ö sibai ononia ono alawe. I'otarai me ide'ide nononia, ba ihaogö bondrorogö, ibönökhi fefu zoguna, i'omasi'ö, itolo ba ngawalö hadia ia. Ba hiza, ya'ia manö göi zangohonogöigö hadia zinangea khö nononia. Börö me imane tödönia, "Ya'o zabölö mangila hadia zi sökhi khö nonogu." Ononia ono alawe andre ha solo'ö manö hadia zi no ihonogöigö amania. Ba me no ebua nono alawe no mege, oya göi zadöni dödönia zomasi ia ifalua. Ba hiza itaria lö i'ila ifalua, börö me ifatörö manö ia amania. Oi zi faudu ba zomasi namania manö, ha da'ö zi tola ifalua. Lualuania ono alawe no mege, ba ibörögö molaŵa. Börögö ilaŵa namania. Lö sa'ae omasi ia ifondrondrongo li namania. Tokea namania wamaigi amuata nononia. Ba da'ö isekhegö tödönia amania andre, hadia zi fasala ia. Ba isöndra wa'aboto ba dödö wa no ebua nononia. Tebai sa'ae ifatörö ba zomasi ia. Moguna göi ifondrondrongo hadia zomasi nononia. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, me no maoso Yesu moroi ba wa'amate, ba awena tokea ndra niha Yahudi, ndra, ulang. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, me no maoso Yesu moroi ba wa'amate, ba awena tokea ndra niha Yehuda, ba la'ila wa no fasala ira, me no laforöfa Yesu. Andrö me orudu ira ba gosali, ba fawu'u khöra Wetero, ibe'e khöra wa'aboto ba dödö, wa Yesu andrö Ono Lowalangi si tobali nösi niha, sanggai halöŵö ba gotalua niha, ba wame'e fa'aboto ba dödö ena'ö laröi zi lö sökhi, ba ena'ö göi tehöli ira. Dozi samalalini era'era ba ihöli ira So'aya. I'öndrögö wanguma'ö da'e Fetero, wa dozi si no mamoröfa Yesu ba no börö wa'ambö fa'aboto ba dödö. Ba na mangesa ira, ba i'efa'ö khöra horöra Lowalangi. Ya'ami ira talifusö ni'omasi'ö, ya'ita fefu ba moguna göi asese tasekhegö dödöda. Börö heŵa'ae tamane no talau zi sökhi, ba itaria manö göi fasaule zi lö sökhi. Mendrua manö göi ba na so nifaluada ba niha bö'ö, Ba tawalinga no sökhi nilauda molo'ö gera'erada. Ba hiza lö si manö wanema'ö niha bö'ö. Andrö, moguna ta'osindruhugö wo'angeragö ena'ö gofu hadia nilauda ba tobali göi fahumuso dödö niha si fasui ya'ita. Mangandrö ita. Ma'andrö saohagölö daroma limö si no ma'angerönusi, ba tolo ndra'aga So'aya, ena'ö tenga ha ba zomasi ndra'aga manö gofu hadia nilauma, ena'ö göi mahaogö ma'angeragö hadia zomasi Zo'aya, ena'ö da'ö nifaluama, ena'ö so wa'ohahau dödö khöma, ba he göi ba niha si fasui ya'aga. Ba ngawalö halöŵö nibabae dangama ba ma'andrö khöu So'aya, ena'ö göi öfahowu'ö, ena'ö fefu oi tobali fangumuso dödö, ba oi tobali fanga'azökhi. Ba döi Zo'aya Yesu Keriso mangandröga, yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö, irugi da'ö gangerönuada ma'ökhö, mi'olifu ami wo subscribe, like, ba mifa'ema ba nawöda tanö bö'ö, ena'ö faoma ta'angerönusi ba tafalua daroma li Lowalangi. Ya'ahowu.